Gaelchultúr go Scéalaíocht le Siopa.ie. Inniu be muid go leabh scéalbog ón Leabhar Gaelchultúr seo, Bran agus a chairde ag spray. Bran agus a chairde ag ngléasú chin. Ding dang! Read Bran amach go dtí an doras. A chuid chairde a bhí an agus fun spray orthu. Chairde te bhairtín, chairde te hamish, sa Bran. Chairde te Helen, is mailm do chorain. Ban frinsa ta anam sa inniu, sa Helen. Te sa Bran. Like he much like orin hien, gur daoine eile muid sa Bran. Ta me sé géir a bheith mar ré. Be me sé mo bhuail bá sa Thomas. Ní rosig Martin chairde bóil leis bheith. Tá irí feistithe an áit éigen agin sa Bran. Cur hí me ceist wami. Thug sail amach sean trunk mór a bhí hís sa seillir. Tá mé cente go hí sé bhrád éigen is tíon sin sí. Doscail Thomas amach an trunk agus hín sé lá deachan. Seo hat a buchal bó. Charin Helen amach gúna mór blaen dearg. Ceann den chineal seo go ddíarg a bhéil ag ban frinsa. Chur Bran sean chuirtín velvet a hart a chud gúlaí. Éirí mar nós rí a chana hían. Cur a chuirtí me se arm hían sa Martin. Like Martin luí as an sin. Thóg sé amach bré gáilt, geal áiriste agus srón mhór dearg. Bé me se ma argrim. Am will come a granwar a Bran, sa Martin. Rin Bran gaire. Granwar a goni. Ratni Thomas Bran. Ta rud eigen an as New York a Ryan. Ta corndí hart. Ma ta tu ag iri a bheith a ré. Fec Bran suas papar nuta a bhí catcha a mord. Jan he me coran a seo. Jaar Bran amach coran as an papar nuta. Daim si Helen slúra pearly. Le go leis an ngúna bláin dearg. Ceangal Thomas scarf timpeall a bhainneo. Seo Bran agus a chairde agus iad gléasta anis. Nuair a tháinig sail agus óan Bran agus a chairde bhí intas orthu. Nag áit an feic sibh sa sail. Why sibh sa óan? Dal an scéal an wacad in your bé mo fabar nuachtan. Sa óan. Hannig cineal naire Bran. A iadí! Is ogal go bhfuil do fabar nuachta mo chláigean agam. Rin ón géire. Well, is just an chóran é. Is iontach an dadí hu sa Bran, agus is iontach an rí thosa sa óan. Agus sin an scéal galant a bog faoi Bran agus a chairde. Anis tá níos mó scéaldaí an sin nuair seo, agus is féidir leat an nuair seo a eil Siopa.ie.